Tambe sexual abuse, tin, ay, mi por for mi cabes ora cu nan mas, pero cierto tipo di abuso nan cu tin. Y violencia domestico ta, bisa di manera mas simpel, ta ora cu un persona tin control y poder riba un otro persona. Anto esaki ta bay den diferente forma, manera mi a cay menciona. Ok. Por ta bo splica nos un tiki di esey, so mi ta kere abuso fisico nos ta, mi ta kere nos tur ta comprende what that is, right? Si. Sexual to some extent tambe, pero bo a menciona bijvoorbeeld financiero, mi ta kere esey ta manera bo ta menciona un di e tipo di abusonan cu por ta hende no ta realize until way after, right? Looking back. Kico por ta signs di financial domestic abuse? Manera locual ami a experiencia, mi ta kere e rason di con mi a wòrdu aserká pa e relashon aki tabata dor ku e persona no tabata tin financial safety at that moment. Anto el a kabesá di e relashon, anto ta mester un safety net. Anto yori ami ta e persona ku el a enkontrá pa ku esaki. Anto ya, pa promé instante a wòrdu pa menshoná kiko ta red flags. Wel, un di e promé kosnan ku el a hasi òf purba hasi ta pa nos bai biba huntu. Hopi lihé. Hopi lihé. Echt gewoon too, too fast. E no end up ta pasa así, pero bayendo back, e tabata e safety net ku e tabata mester eigenlijk financially pasobra e tabatin ya, kaminda di biba. I tambe e ta end up playing un victim role, anto durante e full relatie e ta manera bo abo ta e ku ta mi ta un studiante, imagina bo, no? Anto ami tin e responsabilidat pa make sure ku e persona semper ta kumiendo òf e persona semper ta oké, pasobra dus ègt e responsibility e nan riba mi komo studiante ta ta hopi hopi heavy. Ok. Mi ta kere hopi hende no ta pensa riba esei, right? Pero aunke mi ta kere by now, mas i mas dor di diferente informashon ku nos ta haña ta ku hendenan ku ta bijvoorbeeld kies pa bai biba òf ta un dje partnersnan ta pidi pa bai biba ku otro hopi quickly den e relashon, eigenlijk ta wòrdu considered un red flag. Full, full. Lokual nan ta hasi ta ku manera e promé parti di relashon e ta manera ègt un prince charming, no tur ora si, no tur ora, pero e por pasa. Anto, dus ègt fall in love, bo sa ban biba huntu, por ta hera ban get engaged pretty fast. Anto di e moment ku e nan tin e control pasobra lokual ku nan kier, number one thing ta e control, e ora e komportashon ta kambia. Anto den mi kaso ami semper a keda kòrda e komienso, anto pensando man esei ta ta eigenlijk e persona di bèrdat, pero e persona ei no ta ta no ta ta fake, e no ta actually exist. So mi ta keda pensa, ah si, pero kòrda e tempu ei, e tempu ei, e tempu ei, pero e no ta un realidat eigenlijk. So bo ta keda hold on to something ku eigenlijk no ta ni exist. Exist, yes. Ok, sí. I mean, mi, i mi, mi por imaginá i hopi hende ta pasa door esaki. And of course, bo ta grow den relationships, anto bo ta learn to know each other, pero e fact ku bo ta sinti ku bo tin ku mane keda hold on to mane un person ku ta so far from the person they are today, you know. So kon abo, right? I mean, bo ta presidente di Fundashon Kontra Violensia Relacional, mi sa ku bo no sa tur kos, anto, of course, none of us do, right? Pero kiko pa bo, I mean, of course, couple years later, bo a kies pa forma parti di e proyekto aki, kiko tabata e moment pa bo ku bo a disidí, okay, wait, this is too much, anto I need to get out? Anto kon e proseso ei ta kana pa otro hende muhénan, right? Fundashon tin un shelter, por ehèmpel, ku ta algu ku ta bira nesesario at some point. So how does that go? Na ki momento manera hendenan ta sinti ku manera ta basta òf kon e proseso ei ta kana? Pasobra por te hasta ta hopi peligroso. Sí, on average ta take un victim pa sali shete biaha. Anto ami por bisa bo ku Shete biaha? Sí. Es en sali bin bek? Aha. Wow. Intentonan pa sali. I mi por bisa bo ku e di bèrdat e ta asina, tantu biaha bo sa bo ta purba pero bo ta keda kai bèk den djele. Pa mi eigenlijk ora ku e abuso físiko a kuminsá, achteraf mi ta pensa, mi di no, e abuso a kuminsá eigenlijk un aña promé ku e abuso físiko a kuminsá, pero ami no a realisá. Dor ku mi tabata eksperensiá un vicious cycle di cheating den relatie, esei ta esei ta abuse tambe pasobra bo ta hinkando hende den un emotional roller coaster. Anto hopi psychological manipulation, manera por ehempel e ta konta bo, ya, hopi abusadornan nan a eksperensiá childhood trauma tambe, no? Dus e ta un vicious cycle ku ta bin keda ripití su mes. Pero den e kaso aki ora e persona ta konta bo manera storianan di su childhood trauma, anto e ta usa esei komo base pa su behavior. I gekoppel ku e cheating. Anto ora abuso físiko kuminsá, anto pa ora ku e momento yega, pasobra bijvoorbeeld si un hende gewoon dal bo, of course bo no ta accept it. Pero si ya kaba bo ta eigenlijk go through a one year a di emotional manipulation, pa ora ku e moment e yega, bo ta so far gone kaba. The conditioned. E ta full, bo ta full conditioned. Anto ora desde e physical abuse a keda, a kuminsá, m'a purba sali, bo ta drenta bèk, sali, bo ta drenta bèk. Mi mes ta honesto ku boso, trauma ta trese memory loss. Dus ami tin hopi kos ku ami no ta kòrda. Dus echt gewoon e parti di memoria ei no tin mas. Pero bijvoorbeeld na final, es lokual ku echt mane, like, this was it for me, ku ta algo ke men tin worst things ku por a pasa. Pasa. Nos a bai un fiesta, anto na e fiesta mi ke mi echt mane 1 meter leu di mi, e ta bailando ku un persona mane like intimate. Sensual. Anto e ora mi no sa di kon e moment ei mi ta gewoon, wow, el asina in my face, pasobra mi ta kere e no ta solamente pasando na kas, pero ta echt gewoon fully in public, hasta ku mi presensia. Mi ta mane, no, kiko mi ta hasiendo? Bo sa, anto ora e moment ei mi disidí ku mi ta bai sali, pero e no ta asina fásil. E dura mi un aña pa sali despues di e moment ei. Dus mi ta purba, mi ta sali, pero despues bo ta mane kai bèk den dje. Anto te yega na e moment ku mi tin ku bin bèk Aruba, pasobra sowieso mi no por mas, pero tambe mi ta pensa mane si mi allow e, e ta bai mata mi, pasobra kosnan kada biaha ta keda bira mas aggressive, mas aggressive, i hasta e aggression ta pasa den public. Ke men bo sa ya kaba akiba e barrier, e barrier ei di Di bergwensa of Dus e ora mi ta mane mi tin ku bin bèk Aruba, anto ja, eigenlijk m'a bin bèk Aruba pa get away di dje i kuminsá bida nobo. Dus asina e ta echt dus for me e ta un one year long di intento i just gewoon making a, yeah, hard decision di gewoon, so yeah, bo dream tambe ta pa kaba skol na Hulanda, no? Obviamente ami no bai Hulanda pa no kaba skol, bo sa. Dus esei tambe ta algo bo ta keda hold on to, anda tur e kone, tur ora mi ta mane, bo sa, it's not worth it, mi ta just bai Aruba, anto mi sa ku mi parents ta vang mi op, anto mi ta okay. Pero hopi hende no tin esei, right? Exactly. I si bo ta biba na Aruba kaba, for example, por ta bo no tin un safety net or whatever, which is great, ku fundashon ta brinda un shelter, por ta bo por konta un tiki di esei. I mean, tin hende nan ta yega to e point ku bo sa, nan sa ku nan tin ku sali, pero nan sa ku nan bida ta kore na peligro, so they gotta go somewhere safe. Exacto. Kiko ta kosnan ku boso a ripará òf eksperensiá na fundashon, right? Throughout the years, kiko ta e tipo di kasonan di hendenan ku ta yega serka boso? Dus unda nan ta on that storyline, let's put it that way, ku nan ta yega na e punto ku mane, okay, I gotta leave, but also like I need somewhere to go. Well, nos shelter aktualmente te ku ainda i intenshon ta pa keda asina semper, ta kasi e last resort ku hende ta bai, pasobra nan ta purba serka prima, serka amiga, serka tur kos, anto unda ku no ta echt workout mas, nan ta bin serka nos. Dus nos ta haya e worst of the worst cases nan di violensia. Pero lokual ta pasa si, por ehèmpel, un kliente ta bin na un servisio ambulante, anto nan ta hasi un test di e thermometer pa unda nan ta den nan safety level, anto den e test nan ta bisa, "Wow, bo no ta safe at all," pero e persona mes no ta besef ku no ta safe. Anto e ora dor di e análisis ei nan ta bai den nos shelter, pero dus esun ku ta bin direct na nos shelter hopi biaha ta echt e kaso nan ka bin via polis òf slachtofferhulp òf tipo di Situashon. Aha, exacto. I otronan ta bin via ambulante gewoon pa un consultation, anto den e thermometer analysis nan ta wak ku e persona ku no ta echt safe, anto asina nan ta yega. Dus nan mes mi ke men, mi ke bisa ku mes no ta besef. Aha, ku nan mes no ta Ku nan ni no na ta e safe. Point di awareness ei ku el a bai asina leu eigenlijk. So ora bo ta den un relashon ei, mane ami tambe ta sinti ku mi tin control di e kos ki. Dus even ku ta asina malo, bo ta create patterns i behaviors ku so bo sa tambe kiko, bo sa tambe kiko ta bai pasa. E ta un vicious cycle ku ta keda repetí su mes. So at some point bo sa eigenlijk kaba precies kiko ta bai happen. Anto bo tambe ta create sierto konan pa bo make sure ku bo ta safe. Anto dus p'esei bo ta sinti tambe ku no, ai, mi tin e koki bou control. Pasobra mi tin e konan in place pa make sure ku mi safety ta, bo sa? Until it doesn't. Exactly. Okay. Exactly. Esei ta basta yeah, it's pretty serious, right? So, bo a menshoná bijvoorbeeld cyber abuse awendia. Nos tin asina hopi social media pages, relationships ta begin there. Shout out to my husband who mane slided in my DMs and now we're married, but pero esei ta kaminda nan ku e por bai fout tambe, no? Hopi hende ta blame bijvoorbeeld social media pa cheating, pero tambe bo tin hendenan ku ta hasi hate porn, right? Revenge porn and stuff like that. Kiko ta algo ku bo sa ripara na Aruba esaki ta un issue? Bo ta wak ku cyber abuse ta birando un problematica compara ku, fi, mi no sa si bo por compara ku afo, pero I mean, is it something ku bo ta realize ku na Aruba tambe ta un problema? Si, for sure. Toevallig ayera mi lesando un artikel, anto nan ta bisa ku tin un AI ku bo mane cambia e cara di persona den e porn video. Oh my gosh. Anto mi ta mane, oh my goodness, esey ta gewoon horrible. Mi por imagine e cos ey. Pero na Aruba, si, nos ta ervaren hopi, vooral ku bo tin Find My iPhone. So, bijvoorbeeld die hendenan ku semper sa unda nan pareha ta of nan ta controla tipo di cosnan asina ta hopi dangerous. Dus cyber abuse, dus vooral e stalking aspect, ta hopi peligroso mane. No, mi no por bisa esaki online, just mi ta bisa gewoon. That's fine, that's fine. Si. Y tambe vooral e parti di harassment. E harassment riba social media pages of creating fake profiles pa bo sa mane pa daño hende su reputacion, tur e cosnan ey ta conan hopi concerning. Ok. Y bo sa wak esaki ta happening na edadnan mas young? Si. Mane? Si, p'esey Fundacion tin un programa, nos no a lanc'é ainda, pero nos tin un Teen Dating Violence Program. E no ta launched ainda, pero cu nos lo kier eigenlijk teach e teachersnan pa duna e les. Kimen nos a train e teachersnan, anto nan ta haci el ki muchanan. Nos ta hopi importante pasobra bo ta wak mas y mas caso erg ta pasa den mucha, no? Dus teenagers. Teenagers, si. Ami ta acorda tempo cu nos ta bay colegio, por ehempel, leu leu bo ta haya manera un patrat cu ta leak of or something like that, right? Y e ta a big deal. Paso it takes a couple of hours anto el a spread through full colegio, right? Y tur otro scolnan tambe. Pero mi ta acorda e tempo ey, por ehempel, e cameras nan no ta manera mesun bon cu sa hoy en dia, no ta tin asina hopi platforms. Awor aki juist bo tin asina hopi otro platforms y tin platforms cu mi ta kere market nan mes as safe, manera Snapchat, right? Uno hende ta pensa cu manera okay ta disappear or whatever, but people still like screenshot it and all that stuff. Den mi ervaring mes, bijvoorbeeld un di e menasanan cu mi ta haya, pero mi sa cu no ta ni berdad, pero bo no sa kico ta berdad of no. Ta cu bijvoorbeeld por ta tin algo, un potret di bo of zo, anto di manera bo no ta durf di bay, pasobra bo no sa si ta bay gewoon leak un Manera potret. Leak nan, yes. Exactly, pero no cu tin nada, pero bo no sa, pasobra echt, e ta bo perception di reality ta gewoon full shift, no? Dus ami mes ervara tipo di harassment na ey, eigenlijk, si. Okay, oh my gosh. I mean, mi ta kere cu I know it's hard, but mi semper a pensa cu si bo ta den un safe and trusting relationship, these are things that you should be able to do. Pero tambe mi sta aware cu mane, por ta even si mane bo ta cu un pareha cu bo ta really trust, anto bo sa un hende cu bo ta stima, hacking is a thing, right? So si tin hende cu tin gana di hasi mean stuff cu bo information, they will. So it's kind of scary cu even si bo ta confia mane the person you're with, bo no por confia mane society, right? No. Awendia no ta coi hasi. No. Mi asina contento cu mane bo sa e ta crazy, pero mane dating is horrible. I find dating horrible. Pasobra bon, but you meet for one person, but you realize if this person is a good person or not. Anto mi por imagina, ya Aruba ta chikito, so we kind of listen to each other, anto nos por sort of haña sa si un hende ta mane okay or not. Pero con scary e ta cu mane pa muchanan young, right? Cuando ta cuminsa dating, anto bo ta topa un hende cu nan unico voorbeeld di mane relationships ta uno toxico. And then they just continue that cycle. Si, e ta hopi eng. Si. As lo asina ta tambe, no? Dus mayoria victima of abusador a experiencia den nan cas. Dus e ta un repetitive cycle cu ta happen. Either mane cu nan parents nan tot abusive towards nan of gewoon all kinds of abuse. No, awendia, mane antes, nos ta bisa cu muchanan cu experiencia violencia domestico den cas, door di mayornan, nan ta secondary victims. Pero door di diferente estudio, nos sa cu nan no ta mas, kiermen nan ta gewoon victima directo ora cu nan e hecho cu nan ta gewoon ervaren of por ta nan ta bay den mei, anto bo sa hala nan Purba otro, split e esey tin un parents. Direct impact riba nan. Dus nos ta considera nan secondary victim, mas si nan experience cu nan ouders. Y nos ta wak tambe, no? Con e tin un lasting impact den nan bida. Si nan no haya ayuda tambe, no? Oh my gosh. So kiko tur boso provide? I mean, Yes. What do you do, right? Tin hendenan cu ta bin serca boso y Nos a papia esaki caba, I mean, you and I, cu hopi bia ora cu bo ta den un abusive relationship, you kind of become abusive too, because it's survival of the fittest. So bo tambe tin cu mane adopt certain behaviors pa stay safe, right? Pa manage e relacion. Anto once you get out of that, anto figuring out con pa no ta that person mas, right? Mane leaving those toxic traits and all this stuff. Con esey ta bay, ora hende nan ta yega serca bo, anto nan ta bisa, "Okay, how do you help them pa nan restore as well, pa despues nan no bay den un next relationship cu those behaviors cu nan a unintentionally learn in that last Pero você, a relationship?" Pregunta ta tambe kico ta un healthy relationship. Oh, right. Pasobra, bijvoorbeeld, algo cu ami por ervaar unhealthy, pa otro hende e no ta ervaar asina. Dus e ta super dificil pa bisa, pero mi ta kere ora bo ta den e healing process di bo trauma, hopi cos ta unlearning. Unlearning. Aha, esey ta echt parti di dje. Y ami mes, bijvoorbeeld, den mi comportacion, maar actualmente, tin ora mi ta algo ta sucede, anto mi ta reageer un manera, anto mi ta pensa den mi mes, "Warda, esaki ta ami of esaki ta un trauma response?" Mi ta purba echt analisa mi mes pa wak kico di berdad ta ami, pa, bo sa, pa, ja, obviamente tur hende, mi ta kere, to some extent tin some trauma cu Of course, of course. Anto to, ja, to some extent bo tin trauma responses, pero toch Cu ta mi human. Kier ta mas mi mes of mi best self cu mi ta por, considering everything cu happened. Bo sa, dus mi ta echt, locual cu ami ta haci hopi ta analisa mi comportacion. Si, y mi ta kere cu algo cu ami a siña tambe den mi relacion actual ta cu mane bo tin cu siña conoce bo partner, of course, pero siña conoce bo mes, anto realize pa bo mes kico ta boundaries nan cu bo lo kier even before something happens. Y nan mi ta kere cu hopi hende ta struggle mane locual cu bo a bisa, right? Kico un healthy relationship tanto. I don't think there is mane un blanket mane term for it. Pero mi ta kere cu cada un di nos sa kico ta acceptable or not to us. E unico problema cu esey ta, of course, cu it may be tainted by experiences. So, kico ta acceptable pa mi, ami ta scucha esey na Aruba all the time. Anto mi ta cara prome cu mi a casa. Of course, mi ta excited, mi ta planning nos wedding, etc. Anto, hende, mi ni cara con pa un conversation about cheating a start. Anto, e responses nan around that topic, tabata mane, "Ah, si, el a reageer bon." Anto, mi ta mane, Mane, there is a right way to react to cheating? Like, mi was full confused. Anto, nan ta mane, "Si, Carolina, mane, awo bo ta bay casa, anto bo tin cu realize cu tur hende, bo sa, ta cheat, anto ta con bo ta reageer to it, ta mane, make a difference." Anto, mi tabata gewoon mane, mi no need go further into the conversation because I felt like this wasn't even the place or time to have that conversation. Pero m'a pensa hopi over cu hopi hende ta siña cu certain things cu eigenlijk, or have many psychological impacts on other the other person ta acceptable pasobra paso nan ta asina common, let's put it that way. No so society accepts it, pero paso nan ta asina common within our society cu e ta bira mane acceptable behavior, anto e boundary ey ta shift. Con boso ta papia cu hendenan, right? Mi por imagina caba tipo di conversacion cu boso ta have cu hendenan cu ta acostuma cu tipo di mentalidad. Like, how do you go past? Un di e preguntanan cu nos a via Instagram ta, con bo ta purba acerca un hende cu bo ta pensa ta going through some form of relational violence? Pa manera pa cabi bisa, locual cu ta okay pa mi, por ta no ta okay pa bo. So how do you even start a conversation considering cu por ta certain behaviors are normalized for that person? Si, mi ta kere awor riba punto aki cu nos ta hasi, fundacion, no? Un di cu nos ta hasi ta educacion riba violencia domestico. Kiermen, ora cu bo bin serca nos pa servicio ambulante of residencial, ademas cu tin case management, un assistance planning toko, bo ta bay educacion, bo ta bay siña kico ta violencia domestico. Den violencia domestico tin un vicious cycle. E ta ora cu e bot e victima e victima ta canando riba su tenchinan, bo sa cu e abuse ta happen, e abuse a happen, dus e bom. Despues e persona tin remorse, despues nan ta bay back hunto, despues tin a honeymoon phase, despues tin normal, despues back na e tiptoeing, despues anda asina ta sigui cana. So e ora cu e persona ta contando su experiencia, nan ta bay wak e ciclo ey, anto wak si e por pinpoint cu bo tin un vicious cycle happening den bo relatie of no. Paso bijvoorbeeld, wanneer imagina bo pareha cheat un, ja, sabi cu mi ta pensando gewoon den mi pensamento, no? Bo pareha cheat un biaha, pero por ta e no ta e no ta sowieso ta bijvoorbeeld to some extent, pero si e repeti, e ora bo sa cu bo ta hinca den Den un cycle. Den un cycle. Anto e ora bo sa cu bo ta experience violencia domestico. Ok. Anto eri, Con hende lo por purba approach un hende? Ban bisa, right? Nos ta friends, anto por ta e persona ei ta bista wak un cycle den un loved one, right? Anto awo e kier approach e pa wak si e persona ei ke help or not. Con nan sa, mane e cycle por ta un good tool, pero con, I mean, it's hard. Nos tur sa esei cu sometimes, right? Bo ta bisa un hende algo, anto nan ta end up ta rabia cu bo, paso no, that's not how it is. Con? Con bo ta conseha hende, if anything, if they want to start that Si, conversation? ta hopi dificil. Un cos tambe mi lo kier pa informa, como ne famia nan of amistad nan cu ta experienciando esaki cu nan loved one, nan por bin fundacion tambe si nan ta sinti cu nan ke papia cu un hende. So mi por imagine cu ta super dificil pa nan tambe, dus tin e guia ey tambe na nan. Nice, okay. Pero, o sea, tin ora mi ta pensa bijvoorbeeld riba mi mes, ora cu ami ta experienciando e kico un hende por a bisa mi diferente. Bo sa, pasobra hende ta papia cu mi, aunke e hende ta echt sa e gravedad. Nee, mi kier a bisa. Si, pero e no tabata dring door. So mi ta tin cu pensa, kico nan por a bisa mi cu lo ta echt impacting, mi ta kere riba mi. Mi ta kere bijvoorbeeld sinti, pasobra ora cu bo sali for relacion di abuso, bo world literally come apart. Pasobra, aunke ta asina malo, e bo ta den full un controlled environment. So letterlijk full e foundation a cay, anto bo ta mane kind of like, what am I? Pasobra perde full bo identidad eigenlijk, cu ta den e relatie abusivo ey, no? Dus, mi ta kere si mi por a sinti bijvoorbeeld, which mi ta y mi a, pero gewoon e sentimiento den e momento ey cu mane, hey, mi ta bay guia bo of mi ta bay yuda bo pa bijvoorbeeld bo sali en traha un plan di mane con tur cos ta bay ta okay back of sa si bo ta bay den caminda di biba of como ta haci cu bo estudio of bo amistad nan of como ta bay kibra e grupo di amistad, mane tur e con ta con cu bo ta concerned ora bo ta den un abusive relationship. Pero ami ta bisa, mi sa cu ta hopi dificil, pero just keda cu mas empathy cu bo por towards the person y bisele cu bo ta kere. Uf, esey ta lo mas importante. Esey mi ta prome cu cuminsa bisa, cu bo ta kere, cu bo ta kere e persona. Anto, pasobra hopi biaha, e victima mes su perception di reality ta full fout, no? Dus por ta e mes no ni sa cu ta den un abusive relationship. Dus esey ta mane e first thing tambe. Anto, pero mi tin cu bisa, si abo mes ta sinti bo safe como un hende cu ta den e bida di e victima, bo mester make sure cu abo tambe ta safe. Esey tambe ta hopi importante pa bo safety. Y, Si. Paso sa pasa den relacion, right? Cu otro hende ta kies pa speak up, anto nan ta end up cu mane abuse towards them as well. Mane bo ta cu ora cu parents nan ariba, sa? Ora hende ta bisa bijvoorbeeld mane cu nan ta mane kind of ke give up riba e victima, mi ta bisa nan literalmente esey ta locual cu e abusador kier. Mane e ke echt e control. Dus mane si bo haci esey, which ta understandable, bo ta Of ke ta course. safe, e ta hayando eigenlijk full e vrijheid pa basically Haci haci kico kico e e kier. kier. Dus esey ta in mi caso tambe, mane bijvoorbeeld un manera cu ta haci esey, esey tambe ta un red flag. Ora cu bo ta haya un pareha, anto ta cuminsa papia mal di bo amiga nan. Esey ta un red flag. Of, aha, bo amigo nan, si bo ta, aha. Dus esey ta un red flag. Tipo friends, bo hende nan, pa pone asina. Exacto. Dus esey ta un di first things cu ta proba haci ta isola bo. Un di first thing. Anto, bijvoorbeeld parte di e grand gestures nan, ban biba hunto, bo sa, esey ta parte isolacion eigenlijk. Dus, Maar ik heb ook un comment den nos live di Jeff. E ta bisa hopi deep, si tin algo asina pa hende homber. Jeff, si bo a scucha na e begin, e fundacion yama Fundacion contra Violencia Relacional. That includes all genders. Si. Fundacion, e unico servicio actualmente cu nos no tin pa hende homber ta servicio residencial, cual ta e shelter. Pero nos tin intencion pa habri at least dos camber di shelter pa hende homber. Dus esey ta nos planes. Fundacion tin cinco pia, no? Dus tin e servicio residencial, ambulante, abogacia, centro di experticio y nazorg. Nazorg ta un empowerment workshop, nos tin un grupo di sosten, e metodo cu nos ta usa ta appreciative inquiry, e ta mane un si par di siman largo un empowerment workshop. Te cu awo e ta pa hende homber, pero as we speak nos ta in talks cu reclassering pa haci pa prome bia pa daders. Kemen e ora nos ta cu habri e pia y tambe pa hende homber. Banda di esey tin e centro di experticio, esaki ta unda nos ta duna workshops, presentations, etc. Esaki nos ta duna tur hende. Y nos ta duna, por ehempel, na scol, unda tin hende mucho muhe, mucho homber, pero nos ta duna tambe na scol di polis, cual ta hende homber. Mostly. Mostly, si. Y Advocacia, esey ta advocacy nan cu nos ta haci of awareness campaign. Bijvoorbeeld cu Breaking the Silence, mayoria cu nos a haci hende muher, pero nos a Randall Luidens a conta su experiencia como un mucha den e trauma di violencia domestico. Cu nos ta make sure cu nos ta inclui den tur aspecto hende homber y hende muher. Y por ultimo tin e servicio ambulante. Esaki ta e personanan cu no ta keda na fundacion pero cu nan tin e momento y caminda safe pa keda. Nos servicio ambulante ta habri pa hende muher y hende homber. Dus esaki ta pa everyone. E ta inclui cu manera mi a menciona educacion riba violencia relacional. Nan ta traha un treatment plan pa bo. Esaki por inclui psicoloog, un safety planning si bo mester di dje, case management, sea legal of medico. Dus tur eseinan ta inclui den e servicionan di ambulante. Dus eigenlijk nos tin cinco pilar. Tur cuatro pilar actualmente ta habri pa hende muher y hende homber. Esun di residencial so nos tin planes pa futuro pa tin un shelter pa hende muher. Pa hende homber. Sorry, pa hende homber, si. Si. Y mi ta kere tambe cu culture does play a role. I mean, Si, for sure. Si. Y esaki ta algo cu mi ta kere hopi hende no ta sta stil na djele, pero nos no ta in any way bisando cu abuso relacional no ta pasa cu hende homber. Of course it happens. Djis cu hopi biaha nan mes no ta ni bewust cu e ta pasando, pasobra cu nos a normalisa asina hopi behaviors nan cu por ta worde considera toxico of mane no bon, right? Di un hende muher towards un hende homber, cu nan ta pensa mane, ah, esey ta normalisa, right? Ah, un biaha pa luna ta así, ora ta ongesteld. Mane cos asina. Anto bo ta justify behaviors nan cu ta abusive towards men y pasobra cu hende homber nan cu ta kies pa speak up, hopi biaha ta woro tenta of ja, mane si, tenta basically. Anto woro bisa cu nan no ta masculine enough of cu nan no ta homber suficiente, pasobra nan no por wanta un grita di e casa, right? Of un cantiman of even worse. So, mi ta kere ta importante pa nos para keto tambe cu nos cultura helaas a shape all these things. Mi no sa si bo kier add to that as well. Si, sigur. Pa nos, un di nos biggest concerns actualmente, nos a ripara cu aña pasa caba a cuminsa e normalisacion di la toxica. Ugh, Pa mi, ja, mi ta comprende por ta funny, pero ora cos ta bira joke den comunidad, e ta un normalisacion di dje tambe, no? Anto mi ta wak claramente dilanti mi happening. La toxica ta basicamente un female abuser. E not acceptable in any way, and esey ta hopi concerning pa nos. Pero awor bo ta menciona e parti cu e hende homber, dus ora busca ayuda y ta sinti cu no por of whatever. E ta eigenlijk cuminsa all the way na e comienso di e persona su bida. Ta ora cu mucha homber of mucha muher nace, con nos ta lanta nan di ora cu nan ta baby. Anto ta literalmente cuminsa einan. Dus eigenlijk e cambio ta einan. Yes, entre otro, ora bo ta bisa un mucha homber chikito no yora, ora algo mean ta pasa cu ne, right? Con e ta resolve problems. Y esaki ta algo cu por tanto si cu reshare that episode, pero mi papia di esey tambe den mi show cu e ta echt manera ora ta bisa to start from baby cu nos ta reageer cu un baby ta hasta mucha muher versus un baby mucha homber, con ta bay om cu cierto situacion nan, level of affection cu nan ta haya as soon as cu nan ta cuminsa socialize, cu nan ta resolve problems, right? Hopi bia nos ta scucha cu mayor ta bisa nan yu homber nan, si un hende bien asina, no wanta cu loco, mane, bo sa, core pusha nan, core dal nan, etc. Anto, but siñando nan cu esey ta forma nan di resolve problems versus cu bo ta acepta hopi bia hopi mas lihe un mucha muher cu ta throw un tantrum, right? Ora no ta haya algo cu kier. Dus esaki nan tur ta bezig ta condition mucha nan pa con nan ta bay om cu Dus problema. Ora ta, dus ora cu e mucha homber no ta siña eigenlijk e tools nan pa expresa emocion. Dus nan no ta siña eigenlijk con pa sinti tristo, con pa sinti rabia, con pa sinti contento. Osea, tur e cos no ta siña. Anto, ora eigenlijk ora cu nan haya sentimento nan cu ta hopi inconfortabel pa nan, so nan no a siña, nan ta gewoon e nan ta unda cu e violent outburst ta happen. Dus yeah, that's basically that's Y paso awor siña cu no tin hopi repercussions for those violent E outbursts. Tambe, bijvoorbeeld in een cas, bijvoorbeeld na een violencia domestica, na asina, cu eigenlijk een manier pa gara control, ta di forma aki, bo sa asina na cas, en de ora cu nan ta sinti cu na situacion inseguro, cu nan kier control, nan ta usa esey, bo sa asina na cas. Dus esey tambe ta un forma. Yes, mi ta un comment cu nan ta hopi importante, vooral awe. Sa bo balor. Anto esei no ta djis pa mucha muhénan, pero pa mucha hòmbernan tambe for di edat hopi yòn siña muchanan nan value, siña nan ku manera they're all important, anto ku nan tur tin manera the right to be in safe anto happy environments, anto you know what that might look like. Pero ta asina importante, mi ta kere hopi hende no no sa nan mesun value i p'esei hopi easily nan value ta dependent on the person that they're with. Anto esei ta algo hopi peligroso. So today, on this day, please papia ku boso yu muhénan, right, on this day, pero tambe ku yu hòmbernan ku manera, know your value first, anto understand ku otro hendenan valuesnan tambe ta importante, anto ku bo tin ku respetá esei, basically, right? I bo sa kita mi pensamentu, manera ora mi ta analisá hende hòmber, mi ta manera, ami ta hende hòmber, hendenan hopi pasivo. In general. Anto, bijvoorbeeld, mi ta wak time and time again kon nan ta drenta un relatie ku hende, paso hera e hende a gewoon kind of bisa manera "you're mine". Anto e hende hòmber ta asina passive ku nan ta allow it. Anto den full relatie tambe, bijvoorbeeld, bo ta wak maneranan ku bijvoorbeeld nan no tin un say den e relatie. Anto esei no ta oké tampoko, No. no? Dus esei tambe ta kere eigenlijk parti bijvoorbeeld di all the way at the beginning, kon nos siña nan ora nos a lanta nan, pa kon nan ta. Anto e tin consequences. Si esaki ta un di nan, dus echt, it's not good, bo sa? No, totally. Mi ke kòrda boso, gotta nominate un girl child in your life so you can win awesome prizes. Awesome prizes pa bo mes, pele. Kòrda ku nos tin nice giveaways today, okay? So I wanna see y'all nominating. Oh, m'a wak un hende, awor mi ta wak, sorry ku mi no wak promé Melvis. Pero e ta nominate su sister. So nice. Ah, leuk. Si, esei ta hopi nice. Pero si, ori, otro questions dan ku mi a haña tambe. Kiko ta un narcissist? Narcissist nan tin a tendency di ta hendenan ku ta turn to control, right? In whatever forms. Pero hendenan tin ora tin moeite pa realize kiko un narcissist ta. Kiko por ta key points nan ku bo por bisa un hende ku, "Hey, this is red flag"? Si, ta super difísil, pasobra ami mes a ervaar un narcissist i mi ta kere te na despues ku bo ta analisá situashon, bo ta realisá eigenlijk. Pasobra hopi biaha nan ta hasi hopi masking, dus bo no ta mira eigenlijk e narcissistic qualities nan. Pero ami ta kere e victim role, e victim mentality, maar esei pa mi ta eigenlijk zo mas duidelijk eigenlijk di un narcissistic behavior ku mi a experience, anto kon nan ta usa esei pa kontrolá bo. Esei pa mi ta un di esun di mas, ja, in your face ku bo por wak. For sure. Hopi biaha nan tin mane un feeling of mane ku nan ta mane almost godlike, right? But also mane justifying things that happened to them, right? So it's very scary. I mi ta kere ku I hopi den ekstremo, mane den un momento, mane bo ta bisa e godlike thing, mane echt, anto di otro moment mane full den e victim role. Dus echt e ekstremonan ei ta hopi presente. Dus either nan ta echt Dios of nan ta un víktima, mane. I nan ta eigenlijk, no? Si, of course. Just ku they gotta work on it. You know? Anto, sadly, hopi biaha in that process, of promé ku nan realize ku they gotta work on it, si nan no get provided e understanding of nan ora saká di e situashon, ta ku nan ta hurt other people. Hurt people hurt people. Si, pero di otro banda mi tin ku bisa tambe ku bo sa komo adulto nos tur tin un choice tambe. Dus di un banda si e ta un siklo visioso of e ta sigui pa intergenerashon, pero pero bo por bisa tambe ku e ta kaba ku mi. Korekto. Dus ja, bo tin un choice. Bo tin un choice, of course, of course. Ok, so kinan mi ta wak un pregunta ku ta bisa kon bo ta paka na un situashon ora un kinan nan ta bisa female, pero mi ta pensa nos por kambia pa persona, por ta mucha tambe, ta wòrdu abusá pero e no tin durf di bisa polis. Esei antes tabata manera un real issue, pero mi sinti esei a manera, right? E meldcode a manera kambi'el un tiki, awor aki tin mas un plicht. Si. Ta bo por. Bo sa ki bo por hasi? Un di e servisionan ku fundashon ta duna, manera mi a menshoná, ta e case management, e parti legal. Dus si bo kier, bijvoorbeeld, pa bo tin un hende, pa bo tin un advocate banda di bo, i ku sa bo derechonan tambe pa bo, bo por bai fundashon anto pidi pa nan bai kompañá bo pa hasi e aangifte. Dus esei ta un tool ku bo por usa, bijvoorbeeld si abo mes no tin e, ja, e gut of. Pa bai bo so of of bo ke guia den e proseso. Exacto, bo por bai fundashon for sure. Ok, thank you, thank you for that. Pero awendia tambe e ley a cambia, toch? Manera ami por yama bijvoorbeeld si mi ta bezig ta presencia algo. Antes esey no tabata asina, pero awendia esey ta diferente, right? Sí, exacto. Desde aña 2018 of 19 a introduci un parti di e ley nobo, unda cu bijvoorbeeld hopi bia kita pasa ta cu ta haci un aangifte, nan ta trek terug. Awor aki nan nan por, pero e ta keda si. Dus bijvoorbeeld, nan, dus e ora e polis tin mas tools of, no poder, no the right word, pero mas tools e momento ey pa haci algo erover, aunke cu e victima a trek terug of A zo. trek terug, oké. Sí. Mi ta kere esey ta hopi importante ora tin muchanan involved. Mi ta kere cu, manera bo ta bisa, right, adults tin more of a choice. Of course, tin adults cu ta core peliger. Pero na momento cu tin mucha, antes bo ta ta haya cu bijvoorbeeld un wela of un tanta no por a djis bay anto haci, bo sa, un denuncia of yama polis pa algo, pasobra si e persona mes cu ta bezig ta pasando door e violencia no kier, then it kind of dies there. Pero at least manera bo ta bisa awor aki polisnan tin tools cu, hey, na bienestar di e other person, mane, bo sa, abo no kier entrega un keho, so be it, but I think that's really great. Y pa un victima, manera mi ta bisa bo, su perception di reality, bijvoorbeeld e por capaz pensa como mane, no, mi bay polis, e abusador ta baha esa, of e ta, mane, like, nan ta pensa, heren ta pensa como mane, bijvoorbeeld mane, Nan no, ta friends. Mane, bijvoorbeeld, nan por ta na fundacion papiando cu e social worker y nan ta sinti como mane, no, nan ta scuchando mi, mane, asina ey, dus echt, como sa, like, nan no ta trust anything eigenlijk. Dus e safety ta echt e problem. The problem, yes. Ok, so kinan tin un pregunta ku nos a mention diferente kos, pero por ta bo por sum up mane some, I don't know if you have like a list or something. Pero nan ta puntra, what are red flags den relationships? Red flags, di prome, esun ku bo ta wak hopi liheta, esun ku bo a menshoná awor, e Prince Charming ta, e ke biba ku bo, e ke isolá bo, ta mal di bo friendsnan. Pero den e relatie mes, por ta na na initially bo no a realize, pero den e relatie mes mi ta kere ora ku hende no ta nan no ta respetá bo boundaries, esei ta red flags. Por ehèmpel, dus if si bo no tin si no ta respetá bo boundaries, I mean kiko bo tin? Bo sa? Esei ta esei ta hopi klaro. Nos tin ku bai redo un episode on boundaries. I think that's very important, especially after today. Pasobra mi ta kere hopi hende no ni sa kon pa set boundaries in the first place. Pero sí, not respecting Dus boundaries. Esei ta, aha, not respect boundaries ta un red flag. Bijvoorbeeld, tin tipo di abusonan ku mi ta sinti manera hende no ta ni realize ku ta abuse. Manera bijvoorbeeld si bo ta manera koriendo den auto, anto e persona ta driving dangerously ku bo den auto, I mean, that's abuse and that should be a red flag di kiko bo bin. Bijvoorbeeld si ainda bo no a eksperensiá, i I hope bo no ta eksperensiá abuso físiko. Dus tipo di konan asina bo tin ku wak p'e, for sure. Okay. Thank you. Ari, otro cos cu mi ta haya tambe ta hopi importante that we haven't mentioned yet, ta sexual abuse within relationships. Hopi bia nos ta pensa cu sexual abuse ta happen cu mane, basa, un hende ta canando down the street of un mucha, anto ta get kidnapped, anto then sexual abuse happens. Of basa rape, drugs and stuff like that. Pero hopi biaha, sexual abuse ta happen within relationships, marriages, right? Cu you and everything. Kiko ta algo cu bo por splica di esey, anto, yeah, educate nos un tiki on that. Sí, mane esey, bijvoorbeeld nan por usa seks como un manera di poder, no? Por ehempel, locual ami a experiencia eigenlijk, dat ta bijvoorbeeld, ja, sin, ja, obviously gewoon seks sin consent. Dus manera pa manera bijvoorbeeld, por ta e no ta agree cu algo cu bo a haci of zo, anto ta haciel di un manera pa punish bo, pero kind of not. E ta very weird, anto, ja, e ta happen. Anto yori, bijvoorbeeld, con bo coping mechanism ta, bijvoorbeeld, e momento ey bo tin kind of pretend mane this is okay, paso nada ta okay e momento ey. Anto, semper ta bisa mane, e manera cu bo ta sinti cu bo ta den control ta e conan cu bo ta haci pa bo. Aunke cu bo no kier. Ami ta bisa, ey, bo sa, bo mente ta asina poderoso, no? Pasobra hopi ami ta bisa, hopi cos ami no ta corda, no? Pero ami ta kere ta gewoon mane bo mente ta tin manera pa make sure ku bo ta survive e koke. No survive as in like biba of morto, survive No. as in ku bo por keda cope ku nel anto tin kono ku bo ta gewoon end up ta hasi of siña pa, ya, pa bo ta okay, no? I tambe lokual ku mi ta skucha hopi di dje ta even den parehanan ta ku por ta parehanan ta bai sali anto nan ta have drinks and stuff anto nan ta yega kas anto un dje partnersnan ta mane full off anto toch e otro pareha anto sa hende ta bisa ya pero nan ta den un relationship anto, but e other person no ta in a state to give consent, so Pero ya, mi ta kere bijvoorbeeld, awor bo menciona kiko ta un healthy relationship, no? Anto e ta varia pa relatie, pero mi ta kere bijvoorbeeld, Obviamente si ta gewoon full pastel si ta algo otro, no? Pero bijvoorbeeld tin un sistema cu bo tin den bo relatie cu bo tin cu traha, anto ta bay back na boundaries cu nos a papia di dje, cu bo tin como this is okay and this is not okay. Bo sa tipo di cosnan asina. Pero that's a whole whole nother conversation. Yes. But it happens. It happens, I think, no, more it than happen. Ami a ervara, dus. Yes. All right, Audrey, mi just bay riba mi list of questions cu mi tabata tin. Is goed. Wak, ah si, mi kier sa kico ta e problemanan mas grandi cu boso ta notice ki nan na Aruba di violencia relacional. Ah si, esey mi tabata kier a papia cu erover, mane recien, no recien, un tempo caba y nos ta papia cu diferente kitten partners y diferente departamento erover, ta cu bijvoorbeeld tin un grupo di, un doelgroep cu ta den limbo den sistema social. Nos ta ervaar hopi mucha, of no mucha, teenagers entre manera 15 pa 19 aña ku nan ke sali fe e e e na kas, fe e situashon di violensia doméstiko pero nan no tin kaminda di bai. Anto por ehèmpel manera nan no per se tin mal komportashon ku nan ta belong na OC, souso na Imelda Hof no ta tampoko unda nan ta belong, dus nan ta kind of like den limbo di e system. Na fundashon nos tin hopi amor pa mucha. Un di rasonnan ku nos a kambia nos nòmber no ta solamente pasobra nos ta yuda hende hòmber tambe, pero nos ta yuda hopi mucha. Mucha ta forma 18% ongeveer di nos klientenan ku nos tin. Dus, si, nos ta aseptá nan na fundashon, pero nos tin ku haya consent di bevoegdheid, pasobra nos no tin bevoegdheid pa tuma hendenan menor di edat. Dus, Ami ta pidi eigenlijk pa bijvoorbeeld atencion worde poni na esakinan, na e muchanan aki of teenagersnan aki, pasobra nan ta eigenlijk gewoon floating awor aki nan. Nos ta yuda nan of course, pero mester tin un aanpak echt pa nan. Un vangnet pa nan no, ya, no end up to go the wrong way pasobra there is nothing else. Exacto. Okay. Esei ta hopi concerning oke. Yes, I can imagine. Y mi no ta kere cu you necessarily or, you know, have the answer of how to fix it, pero mi ta kere cu ta take definitely teamwork anto pa have un realization cu nan mester ondersteuning. Sí, right? Pasobra si bo yuda nan, e ora bo bo kibra, bo tin e chance di kibra e ciclo, no? Correcto, correcto. Vooral na edad ei, cu ainda nan ta moldable, anto cu nan mes kier sali. Right? Dus nan tin e wil caba pa mane saca nan mes di un situacion, anto we should kind of grab it. Anto, yes, no, I agree, I agree. Y kico mas ta cosnan cu bo ta wak cu ta bini? Mane kico ta, ya, mi no, mi no, mi no ke call it mane top three or top five, pero kico ta e situacionnan cu boso ta mak mee the most? Na boso fundashon, pero por ta di other data ku boso ta haña di polis of whomever, ku ta problemátikanan na Aruba ku bo kier pa hendenan ta konsiente about ku hey, this is, you know, a problem here. Sí. Awor mi a menshoná un otro tambe, por ta e no escalate full ainda, which should not be the case tampoco, ta e parti di e female abuser and the normalization, want esei tambe ta manera un concern pa nos tambe, anto manera kon nos ta bai pak esei an. Bo sa komo fundashon bo ta wak si no hopi problema, pero bo sa kon kon bo ta atendé ku tur kos ta bira hopi difísil tambe na na kua graad di preventie bo ta traha riba dje. Esei tambe ta un major concern. Anto mi ta kere teen dating violence tambe ta manera un un concern pa nos. Si, e tresnan ei mi ta kere. Okay. I kon kon teen violence, and I mean most of the people that usually watch my show ta either in their twenties and above, some of them ta parents di teenagers. Kiko ta kosnan ku bo por, give away awe ku bo por pa parentsnan of hendenan ku tin teenagers in their life pa keep in mind pa ta konsiente di teen relational violence? Kon esei ta zit eruit? Manera kiko? Bo sa por ta bo por puntra bo yu bijvoorbeeld kisas e pareha ta manera e no mag like sierto potretnan. Dus por ta bo por puntra bo yu manera bo sa ya mi no sa mi no ta un mama so mi sa kon bo sa pero bo sa den un question ku bo por haya un answer di si e pareha ta limitando e persona den ken e por like i ken no por like riba Instagram. Di kese ta un manera hopi fácil ku bo ta wak eigenlijk si tin tin tipo di Some form of control. Some form of control. Tambe si bijvoorbeeld nan tin ku share e find my iPhone ku otro tambe ta tipo di kono ku ta red flags. Mi ta kere e liking ta un tin un tin grandi. Pa nan, aha. Liking en commenting, ken bo ta like, ken bo ta comment, tipo di kono asina. Entonces bo por haya un answer basta quickly eigenlijk. Yes, y mi ta kere door di, ja, mi no ta bisando cu parents should be helicopter parents. Pero mi ta kere ku, thank goodness to social media, bo por ta konsiente tambe si bo ta ripará ku manera, si bijvoorbeeld manera mi ta wak hopi hopi hobennan ta share portret di nan friends, right? Anto all of a sudden bo ta wak ku no ta share portretnan di su friendsnan mas, right? So what happened to that friend? Exactly. Manera, why aren't you friends anymore, right? For Sí, sure. Oh my gosh. Bo ta wak manera physical abuse in teens tambe of is it mostly like psychological and emotional? No, e ta physical tambe, por ta no un extremo, pero por ta manera bijvoorbeeld si un hende ranca bo cabey mes, esey ta physical abuse, si un hende pusha bo, esey ta physical abuse, bo sa tur tipo di eseynan ki, bo sa kinipi otro mes, tipo di cosnan asina. Si. Okay. Eseynan bo ta wak cu teens? Si, si. Okay. Oh my gosh. Of choca, bo mester menciona esey, pero. No, bo no menciona choca, pero esey ta very scary. So parents, teachers, aunts, uncles, basa madrinas nan, if you're listening, gotta have these conversations cu those teens in your life too. But so it is a thing. E ta problematic. Claro, mayoria di hende muher cu ta experiencia violencia, e mayoria ta entre 17 cu 24, si no ta per se teens, pero mane e edad ey cu nan ta bay university. Dus esey ta algo cu mane ami mes a experiencia cu 17 aña, no? Dus ami ta cay den e doelgroep cu mayoria hende muher ta experiencia. Dus esey bijvoorbeeld ora bo yuda studia na Hulanda, esey ta otro cos. Dor cu mi ta na Hulanda, mi ta isola caba. Sowieso mi ta tin mi amistadnan, pero bo no tin bo famia cu tur eseynan. Dus eigenlijk ta hopi mas facil pa un abusador por target un victima pasobra e esey mes caba no tey. Dus, ja. Okay. So that age. Nos no ta bisando no laga bo yunan bay studia afo, that's not what we're saying. Pero make sure ku bo tin good channels of communication. Y basta tin ora tin mane hendenan, tin ora mi ta wak stories, ultimo nos ta papia den group chat di e mucha muher na Merca ku a go missing, right? Anto nan a tara hopi pa e family. Anto mi ta just pensa den e chat mane, ami ta papia tur dia ku mi parents. Basta ora mi ta biba na Aruba, ora mi ta biba afo, mane hopi rare, anto asina mes si mane nan no a message mi ainda, aunke mi ta biba na Aruba, anto mi ta wak nan casi tur dia, mi mes ta message mane check in, right? Mi no, mi ta kere ku tin ora, muchanan ora nan ta young, nan tin e tendencia di stoot af nan mayornan, vooral nan bay studia afo. And that's okay, because they need space to grow. Pero please, parents, mane ta check in, right? Check in. Si bo ta wak ku mane bo yu ta mas y mas mane distant and stuff, make sure ku everything's okay, because mi ta sinti ku hopi parents ta mane trust ku all is fine until it isn't. Anto, esey ta algo ku Si, por ta si e cantidad cu bo ta acostumbra pa comunica cu otro, sea si ta un bia pa siman of tu bia tur dia, si bo ta wak diferencia den esey, caba bo por wak cu por ta ja, bo Algo. por check si algo ta happening, si. Corecto. If something's going on. All right, this is a very broad topic, so there's so much we can talk about. Anto definitely mi ta kere ku boundaries is a conversation anto I would love to invite you or someone di Fundacion tambe pa papia di esaki, pasobra mi ta haña boundaries ta un topic hopi importante. No solamente den relacion, pero in life in general, right? Tin anything else ku bo kier pa nos stay with today? Si, mi meta, of nos meta como fundacion ta, nos no kier ta e last resort, nos kier ta den bo network. Mesun cos cu bo sa unda bo dentista ta keda, bo sa unda bo hende cu ta bo cabey, bo tin fundacion. Y nos meta no ta pa kibra relacion, pero e ta pa stop e violencia. Dus si bo bin cerca nos na tempo, mi no por promise, pero nos por salvaguardia cierto cosnan. Anto, esey ta locual nos ke bisa hende, no warda te ora cu ta mucho laat, y mi ta comprende cu ta hopi dificil, pero bo sa bin cerca nos, like when it happens. Anto e ora, of even before, cu bo ta sinti cu algo bo boundaries an, bo sa, e ora nos por yuda bo. Dus, echt, Fundacion t'ey, anto nos servicionan ta gratis, dus, bo sa, aprovecha di dje. Sigur cu si, y manera bo a menciona, bo ta provide services na parehanan tambe, dus, Claro, si. Hey, si bo ta cu un pareha, anto bo sa por ta, bo ta un tiki nobo, e ta cuminsa conta bo cosnan di su famia, anto bo ta pensa, por ta, bo sa, el a pasa door di cosnan, maybe it's not a bad idea pa make sure ku, bo ta talk about it, anto ku cosnan aki no bay resurface back despues, como For trauma sure. responses of learned behaviors. Mi ta kere hopi biaha hende tin miedo di mane puntra e otro persona den e relacion, right? Pa bay mane un therapist of algo asina, anto vooral si e relacion ta nobo, so nan ta pensa ku mane nolo, e relacion ta nobo, anto ya caba bo kier. But I mean, if there are things that need to be worked out, bo mester busca pa bo mes un safety first. And I know that sounds Selfish. Pero, basta, I don't know how to work with it. Anto, mi take na of peace out. Anto, you gotta work on it by yourself. Pero mi ta kere ku ta hopi importante pa exactly juist early on realize ku si tin kos that need to be worked on. And maybe it's not meant to be, but otro hende no kier work on them and that's okay too. But at least bo no ward'é bai to a point unda ku e ta asina moeilijk pa sali for each other. Yes. Audrey, anything else? Kon hende por haña boso, dus fundashon, what is the easiest and quickest way pa hende por haña contact i help? Nos number ta 583-5400 i nos adres ta Primavera 1B. Dus anytime bo por yama e number, hende ta bai kontestá. Nos tin un crisis line, ora mi ta buska e number pa bo. Si. Dus e number, dus technically e ta habrí 24 ora, right? Because it's a shelter, so. I mean, number e no, e crisis line Ah, si. Okay, crisis line, si, E okay. crisis line ta 5. Laat me wak. I'm sorry. No worries, no worries. Mi ta kontentu ku bo por buska un ratu. Ai, mi no tin aki. Mi ta la Carolina sa, pero básikamente, aña pasá mart, nos a habrié, di nos COVID response. Anto, p'esei, basora, yeah. Oh my gosh, right. Because abuse grew in COVID. Nos no ni haña chance pa Anto, ja, nos a keda kuné, pasora, e ta echt, el a bira importante, no? El a bira echt online ku hende ta yega na nos i tambe pasobra ta mas fásil pa bo tin data i WhatsApp ku yama. Ok. Ta hopi importante. E number 18 WhatsApp. Claro, We will post it. Claro. Nos Si, bai post it in the comments. Anto nos bai pin it, okay? Awor bai manda mi all the information we need. Nos bai pin it in the comments. So if you or someone you know might need this information, bo share ku nan, si bo kier share e podcast aki ku hende pa hopefully basta splika nan of laga nan komprondé sierto kos, please do. Mi djis kier bisa, mi tambe ta volg e comments nan. Let me double check pa mi ku bisa algu ta fout. Melbis, mi kier avisá ku abo ku bo ruman a gana e giveaway di Always pa e dia di awe. Anto djabièrnè nos ta saka e otro winner pa hende ku ta watch after, e otro winner bai gana e premio di Paper Sisters, ku tambe ta leuk. Pero Melbis, please manda nos un message pa asina nos regel pa pasa of ja, eigenlijk bo tin ku bai, so you get to choose bo female hygiene products, okay? So message nos, duna nos un number pa asina bo get in touch ku e team di Always pa bo create bo mes package ku ta go into accordance with your needs, okay? Anto otro winner, pa hende ku ta get to rewatch the show, so no por tune in live. Don't worry, there's a giveaway for you too, and that will happen on Friday. Yes. I m'a kaba di e number. Oh my gosh, okay, tell us the number. E ta nos WhatsApp line, nos crisis line, ta 567 1670. 1670, Yes. Okay. WhatsApp All right. nos ta 24/7 available. Awesome. But don't worry, nos bai pone in comments, anto nos bai pone comment pa asina boso sa unda ku boso por reach out for help. Yes. Audrey, thank you so, so much. Si, danki pa e invitashon. Mi ta kontentu ku bo a push me out of my comfort zone. Right? Mi tabata preokupá, pero mi ta kontentu pa bin. So, just un small FYI, awe m'a yama Audrey su pareha, merdia ni, mi ta Josh. Audrey ta bai bin, pasobra e no ta kontestando mi message. Mi ta ansiedat di interviews, pero m'a make it. M'a make it, m'a make it. Oh, mi ta tur preokupá, segun mi preokupá Josh tambe. Sorry, Josh. Pero bon, mi sa unda biba worst case scenario, right? So, Exactly. Hopi, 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 danki, Audrey. Danki na tur hende ku tune in. Mi ta spera ku boso por share a conversation aki with the people you love. No solamente hende muhé, pero just the people you love, right? Please, ban por no normalisá toxic behavior. I know it's hard to define toxic behavior, pero ban kuminsá na question if something that the other person did makes you feel okay or not. Figure out our boundaries, and we'll talk about boundaries again. Pa asina, hopefully, boso siña tips and tricks and tools kon pa define esakinan. And yes, it is never too late, right, to seek help. No, absoluut niet. And we want you to know that, okay? No matter si bo ta sinti ku ta hopi lat, nunka ta lat. Danki un biaha mas na nos amazing sponsors nan, especially Paper Sisters y Always pa e giveaways nan di awe, pero tambe na nos otro amazing sponsors nan, Avino, cu lo tin giveaways next week, Lenny Boutique tambe mi tin giveaway next week, Gelatissimo y Pro Frame, thank you so much, I love you guys, anto I see you next week, okay? Stay tuned, mi no por announce e subject yet, cause I'm in between, pero just stay tuned, okay? It's gonna be fun. It's always fun. All right. Happy week. Happy Monday. And thank you so much for tuning in. Bye. Bye. Hi, welcome to Sincerely Carolina. Thank you so much for tuning in. Are you excited? Are you ready to get motivated, educated, and hopefully have some changes in your daily life? Well, you are at the right place. I am Carolina. I will be your host of this podcast. And this podcast is available thanks to our amazing sponsors Lenny Boutique, Pro Frame, Always, Gelatissimo, Paper Sisters, and Avino. Thank you so much.